Abahoze biga ku ishure ryisumbuye rya Lycée Municipale Dokinama riri mu gisagara ca Bujumbura barahaye iryo shure kuri uwu wa gatanu imifuko 30 y'isima izofasha mu kubaka uruzitiro rw'iryo shure. Umwe muri bo, Medi Bukuru, avuga ko bagombye gushigikira ibikorwa abavyeyi bariko barakora kuri iryo shure. Tumaze kubona abavyeyi barashoboye kuja hamwe bakubaka clôture, uruzitiro rw'ishure, mu nyuma twarabonye ko urwo ruzitiro bishobora gushika rukagira nk'ingorane rukagwa, kubera ko ata sima rwari bari bateyeko. Niho twiyumviriye ko hakenewe isima yo gusiga ku bihome vy'urwo ruzitiro. Niho twaja hamwe abanyeshuri bakeyi bahoze biga ngaha anye, turiyumvira ko twoja hamwe tugashira uburyo hamwe, duheze dutange isima yotuma urwo ruzitiro rushobora gukomera rukamera neza. Hama tumaze kuja hamwe twarashoboye kwegeranya isima, imifuko y'isima ishika kuri 30. Turaheza n'umunsi rero naho twashimye kuza kwishikiriza ishure. Nayo umuyobozi ajejwe ivyigwa ku ishure rya Lycée Municipale Dokinama, Emmanuel Katsuba, avuga ko igikorwa nk'ico ari imboneka rimwe. Igikorwa nta muntu yobura kugishima, ni igikorwa kinezereze cyane, twanezerewe nukuri. Twavuze ingene tubishikiriza, mugabo twanezerewe cyane, igikorwa c'imboneka rimwe, kuko ni gake abantu bibuka aho baciye bagakora igikorwa nk'iki bakoze. Nukuri turabashimiye kandi Imana ibakomeze, bazobandanye nukuri batera kama abandi bahaciye kugira ngo nukuri ishure ryacu ritere imbere. Medi Bukuru asaba abaramuwe n'iryo shure rya Lycée Municipale Dokinama kugira ico bakoze kugira babungabunge iryo shure. Twashaka gutera kamo na cane cane ku bantu bose bashoboye kwiga ngaha anye muri iri shure, abantu bose bashoboye kuramugwa n'iri shure, ko twoja hamwe tugaheza tukaribungabunga, kuko ryaje hageze, kandi ryarashoboye kuramura incabwenge nyinshi, ryarashoboye kuramura indongozi nyinshi. Hariho n'abandi bari hanze, nabo nyine turabateye akamo bagira ico bagize kugira ino shure ryacu turibungabunge, abana bacu, abuzukuru bacu bazoshobore nabo nyene kuhakura ubumenyi. Medi Bukuru akanamenyesha ko bidasigura ko isima batanze ikwiye muri urwo rwubako, ariko yuko icifuzo ari uko bokwitanga kugira ngo urwubako rw'urwo ruzitiro rurangire kandi rukingigwe kugira ntirusiduke.